Si N oia un kuza ki N pode faze, N ka sta spera pa algen djuda-m. Fla-m si, pa ma fla si, pa N djuda-u? Nau, N ta fla si, odja nu panha nu pula. Pamodi si nu ka djunta ku kunpanheru, nada nu ka ta faze. Pamodi povu kabuverdianu en si, antigamenti, éra djuntadu. Saudason mosinhus, nu ta fla nhos tudu mantenha la na kasa, nhos ki sa ta ben sisti es podcast Djuntu Nu Pode na más un nunbru oxi ku un algen spesial di Sinsin ki é nos grandi amigu Bedju, ami pelo menos N konxe-l pa Bedju ki nos nu ta trata-l di Bedju, é ka pamodi el é bedju mi é di kabelu branku mas É bedju si kalhar di sabedoria, di spiriénsia i di monti otus kusas. Nton, nu ta fla nhos désdi gósi pa nhos subskreve na kanal, pa nhos ba ta partilha ku algen dja pa ba ta djobe djuntu ku nhos es nos vídiu, es novu númeru di podcast Djuntu Nu Pode. Nu ta da boas-vindas li nsin pa nos grandi armun. Bedju, antis di mas nada bu ten ki ta fla-m kal ki é bu real nomi. Ok, si i si mi sta fla mosinhus, N ta spera ma nhos sta tudu dretu la pa kaza i ki nhos ta kontinua si na grasa di Deus. Ami nha nomi pratikamenti é Odair. Odair. Mas, sabi, kuzas di oku pur nomi di mininu ku géra, nhu fika ku el. Nton di pikinoti N pui nomi Bedju. N fika ku el. Ku ki era modi? Splika-m Pur izénplu, bu ta fla-m, ah, bu nómi é Bedju. Ah, N ta géra ku bo, N ta xati, N ta txora. Ah, ok. Nton, lógu N puru el Bedju. Te ka mi kantu mi éra kabésa rixu, tudu ke ki N fladu N fase, la N ta fase. Nton, N gostaba di badjaba. Mostra-m bu sta un bon bejon. N txora. Kel nomi N fika ku el. Bu fika ku beju? N fika ku beju pa oxi. N ta móre ku el propi. Mas abo, abo é di undi? Undi ki bu nase, undi bu kria? N nase na Somada, pratikamenti na Ponta Fonte Lima, nun zona ki sta Fatxan di Spinhu. E la ki N nase, ki N kria, djuntu ku nhas avós, nhas irmons. I nes mumentu N sa ta mora na Jilpsa na kaza di nha di nha mai. Ok, tudu bu bu infánsia nton bu pasa li pa. Tudu nhas infánsia N pasa tudu riba Somada. Bu éra rapasin di sidadi. Rapasin di sidadi. Ma nen ka ta parse ku oi. Óras ku obi ta pensa bu éra rapasin la di txada la. É, pamodi asi ó, ku kria nun lokal undi ki bu ta pode faze tudu kuza. Bu ta pode faze tudu kuza, é lugar, é linpa txikeru, é laba losa, é kuzinha na fogon di lenha, ki gosi ka sa ta kuzinhadu mas so na fogon di novas teknolojias. Ke gosi bu atxa algen ta kuzinha na fogon di txon é mutu difisil. É poku. Nton, é ja ki bu ta kria ku kes valoris la dentu di kaza, nton o ku bu konxe un pesoas Es ta fla si, No, abo é ka di própi sidadi, bo é más é di fóra, pa bu ta transmiti valor di fóra pa sidadi. Ya. No, kel-la é klaru na kilu ki bu ta ki bu ta riprizenta, na kilu ki bu ta fase, na atividadis ki bu ta fase. Bu ta mostra ma bo é mutu un ómi txeu di di terenu, bu sabe. Até kes dias ki ki N stebe ta leba porku pa ba buska porku na Gil Bispu, traze porku pa bu dóna. Nton, ki N odja ta pega na porku sen riseiu, má sen riseiu ki mi ki kria la, mi di Txadu, sabe, ki kria la i zona di Salzu ki é más interior di ki di ki li inda. Nton kel-la bu ta bu ta nota klaru ma bo é un ómi mésmu di txon, un ómi mésmu txeu tradisional. Mas au longu di tudu es ténpu li, abo más ô ménus Bo é bedju di nomi, mas di idadi tanbe N sabe ma yo tene un padás ki é ka mutu. Idadi sta la ta bai kuazi ta txiga enta, ma inda sta lonji di enta. Inda falta mas 4 sékulu pa N txiga enta. Nton, agora na tudu kes épuka li, tudu kes idadi li, i kal ki foi di kes spiriénsia ki más marka-u? Bon, duranti nha izisténsia ti agora, I kuzas ki más marka-m na nha vida é kuzas ki N ten stadu ta faze pa N odja pesoas dretu. N gosta di djuda pesoas más ki N djuda nha kabésa. N gosta di odja pesoas filís más di ki mi. Nton, un di kes kuza ki más marka-m é é sta pértu di amigus, suri, faze pesoas suri i tenta odja kuzê ki pode faze pa ten un sosiedadi midjór tanbê. Kel-li é kuzas ki ta marka-m txeu na nha vida. I dentu di kel-la nu ta odja klaru na atividadis ku ta fase, sobritudu na disportu, na kilu ki foi tanbe un atividadi ku ta faseba antigamenti na tiatu. Nton tudu kel-la é un forma di bo bu ser bo na un meiu undi ki pesoas sta ku difikuldadi di spresa. si própriu eu, dispresa si própriu kabésa, dispresa si eu na si i mo ki N ta fla, na si esénsia. Papia-nu un bokadinhu di di kel spiriénsia sobritudu enkuantu jugador pamodi si algen odja gosi di ta odja mo ku sta bistidu na rua ta kontra bo ta odja klaru ma un omi atleta ma bo é un omi di korida nton kel kel parti ki la ki mi dja N konxe ki N sa ta perguntau sobri el pa papia-nu un bokadinhu modi ki bu entra na kel mundu la. I au longu di nha jornada sportiva i antis mi era guarda-redi di andibol i mi N kria paxon pa andibol na kantu N ta studaba setimu anu ki N ta tinha kes jogus interturma nton mi senpri N gostaba di di difindi nton oki fladu algen ba difindi profesor mi N ta bai nton mi N kria kel paxon undi ki kantu faze tudu anu ta fazedu kes torneiu interturma Pa oi ki turma ki ta ganha kes ki ta ganha kanpion di di liseu. Nton mi N foi un di kes turmas ki ganha kanpion di liseu na na 2006. N ta studaba sétimu a des, N tinha un profesora ki éra profesora Sheila. Nton un di kel dia di final e atxa-nu na perde pa sinku bola. E fla si, éra profesora di meio anbienti, e fla si, si nhos ganha nhos ten tudu nota di 18 pa riba na pauta. Anos go nu ten ki ganha, era un di kes midjoris turma ki nu ta juga ku el. Tinha un mos ki sai di meiu kanpu ta rimataba bola mi ta libraba. Mas apartir di kel dia, N fla rapaz, si nhos marka golu mi ta difindi, si kre N ba kasa kebra ma N ta difindi. Nton nu juga, nu juga, nu juga nu ganha pa un bola. Nu ganha pa un bola, óki bu óki bu ganhaba kel ténpu, kel dinheru ki ta ki ta ki es ta kobraba porta 20 skudu, nu ta baba kantina nos tudu, pesoas ta paga lanxi na kantina pa nu kumeba. Nton mi N kria kel paixon. Dipôs mi N entra na ekipa Showtime, ki é mésmu ki ekipa di kel pesoa ki ta ki éra nha profesor di edukason fízika, Bleriotti. Mi N entra na ekipa Showtime, N ganha N ganha kanpion na sub di Showtime. Dipôs di Showtime, Showtime ben kai, ben fika pesoas más grandi, N para trenu, mi N entra na Klu Speransa. Ki é klubi di Sydney ki ta trabadja na West gosi, ki sa ta trena ekipa West na Praia, ki ta konpiti na Praia. Nton ku nu ben forma kel ekipa, nu kontinua ta ta progridi na na nu kontinua ta progridi na área di sportu. Dipôs N ben larga pamodi trabadju, mi N tive ki N tive ki fika ta trabadja, N ta studa, nton undi ki N ta trabadja N ta trabadjaba di ti meiu dia, mas N ta studaba di uma pa seis. Nton, N ben muda pa skóla téknika. N ben muda pa skóla téknika désimu primeru, undi ki N faze formason na ária di eletrisidadi. Aula éra sédu ku tardi. N fla, bedju, ô bu ta skodje ô sô trabadju ku skóla, ô nton bu ta skodje sô skóla ku jogu. Má N ben opta pa N djobe kel ki é midjór. Kel ki é midjór éra kuzê? Éra trabadju, skóla i djuda nha mai. Nton, N larga. Dipôs mi N kria un paixon pa arbitrajen. Arbitrajen, mi N faze formason di futibol di 11, dipôs dja N fazeba formason di árbitru di andibol tanbe na 2010, má N ka izerse kel funson pabia N tinha otus planus. Dipôs N ben entra na asosiason tanbe di andibol djuntu ku Ricardo Faba i ki oji mi N ta konsidera-l un pesoa mutu inportanti pa mi poi da-m txeu konsedju. A nível di arbitrajen e fala ku mi e da-m txeu apoiu na kel nível la i tanbe Ricardo pa N bai ku es. Nton kaminha ku es ti ki gosi N sta N sta un di kes árbitru nasional di andibol. Ok. Nasional mesmu? Nasional, sin. A nível di Kabu Verdi mi é un mi é árbitru nasional di andibol na na Santiagu Norti. E nha dupla é Faba e el é Milton mas é más konxedu pa Faba. Nton mi ku el Nu ta parse txeu, má sô ki el é más bunitu ki mi. Nton. N ka sabe, ta dipende di undi ki atu é beleza. Sertu, sertu. Sima ta fla, beleza ben di interior. Izatu. Não di exterior. Má, e dipôs N ben, N ben fase formason tanbe di futebol di 11, mi árbitru asistenti di 11 na na Santiago Norti, undi ki N ka, N ka bai pa nasional. Pamodi N ka N ka opta pa kela, N ka ba faze testi pamodi tanbe lezon muskular ka djuda. Mas enfin, na andibol N sta firmi, forti i balenti. Izatamenti. Na kel é un kusa ki ami propi ta dexa-m ta dexa-m txeu animadu pamodi óras ki N odja un ómi di atividadi sima bo, pamodi sénpri ki nu ta kontra, ki nu ta odja, ki nu ta odja-u, abo é un ómi sénpri ativu, si i más di ki ativu gó, bu ten un parti ki ki talvês N ten perguntau gósi li, kel parti di ser txeu extrovertidu, di ser amigu di tudu mundu. Pamodi kel-li é un kusa ki si kalhar tudu algen dja nota na bo ma bo é un amigu di tudu mundu. Undi ku sai? Ser amigu di tudu mundu é é un kuza ki mi désdi pikinoti N ta staba na meiu di pesoas más grandi ki mi i mi sénpri foi extrovertidu ku tudu algen. N ka inporta ken é bo, bo é di undi, basta nu konvive nun lugar undi ki N odja-u N ta ser N ta fase N ta kabesa. Si nu si nu lugar si nu nkontra un lugar ki é rezervadu N ta ser rezervadu ku bo. Ma si nkontra si nu nkontra un lugar na rua pur izemplu, dja kel ora é manteia ki ka ten kau bai, é abrasu. É xinta nu papia, nu toma un sumu, nu nu faze kon ki nu ser felis djuntu ku kel pesoa, pamodi ja ki bu ta ser un pesoa sorridenti bu é kapas di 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 faze algen i mon ta fla-u bu ta xinti un otu ar, pamodi é normal ki bu atxa-m tristi, mas bu bai na mi ku ku un sorizu. Bu é na mi ku bu abrasa-m Un abrasu, bu ta da algen un abrasu Bu ka sabe kuzê ki bu faze-l Pamodi bu ta atxa un algen solitáriu Bu ta fla si no, N ka sabe kuzê ki ten Mas apartir di kuandu bu da-l un abrasu ta fla si no, kel-la N pode konta ku el Pamodi kel-la é un amigu ki Deus da-m Pamodi el da-m un abrasu I kel abrasu N ka ta prisizaba del Un abrasu ta muda txeu kuza na vida di pesoas Un surizu ta muda txeu kuza na vida di pesoas. N ta atxau tristi, N ka pode fika tristi nunka ku bo. Kazus ten, ten morti, ok, kel é mumentu di tristeza, ten mumentu di tristeza. Mas nu sta na festa, N atxau mo maradu, sakedu, nau, nu ka sta na kaza morti. Exato. N ten ki ta fazeu suri pa N odja un sta dretu pa N xinti ben. Mi ja ki N ta poi algen suri pa N xinti ben, mi tanbe N ta xinti ben. Poi ta fla, pô, mi é kapaz di odja kel algen filis di jetu ki el é, di jetu ki mi N kre. Agora peranti kel-la, bu bu infrenta txeu difikuldadis ô sobritudu N pode fla-u alguns kontrovérsias asi ki bu enkontra na sosiedadi en si, pa bu ser sima bo é. Oh, sim, pa N ser sima mi é, N tive ki ki ultrapasa txeu bareras. Pô, ten pesoas ki é rezervadu ku bo pamodi es é si ki es konstrui ses perfil pamodi pa bu txiga nun algen pa bu faze ri é prisizu ser txeu karismátiku ku ku bu propi pesoa pamodi ten perfil ki bu ta konstrui ki é so di bo ten perfil ki sosiedadi ta da-u bo ka ta si bu ta adapta kel perfil ki sosiedadi ta da-u ô si bu ta faze kel ki bu kel ki bu konstrui. Pô, a partir di kuandu bu konstrui bu perfil, sosiedadi ta da-u si perfil, mas é si bu kre ku ta adapta a el. Izatu. Pamodi bu ka pode adapta un sosiedadi ô kultu, kultu un sosiedadi sériu, enkuantu ki bu konstrui un perfil strovertidu pa un sertu mumentu. Mi gosi na txeu nunka kel pesoa, mi é kapaz di faze kel pesoa ri. Pamodi N sabe ma ten mumentus ki N sabe ma N ten ki ri, N sabe ma N ten N ten ki ta fala ku el sériu. Há mumentus pa tudu kuza. Izatu. I kel-la nunka bu ka trata tipo pa bu xinti tratadu tipo menor di ki akilu ki bo é pamodi bu abertura, pamodi bu surizu. Txeu bes na kriolu nu ta fla indjutu, monti algen ka dja indjutu pamodi kel bu manera di ser la? Na, pur akazu nunka un foi indjutudu pamodi kes, pamodi nha konportamentu, nha nha manera di ser. Senpri N resebedu undi ki N bai, N resebedu ku brasus abertu. Na, tanbe ku. N ta bai kau ki nunka N bai. Óras ku txiga la ku kel fíziku asi. N ta bai kaza di algen ki nunka N bai na nha vida, so N ta para, agora N ta ozerba. N ta ozerba si si konportamentu, N ta ozerba mo ki é si manera di ser, N ta kumsa entra nel. A partir di kuandu bu bu observa algen, bu odja mo ki el é, kuzê ki el gosta, kuzê ki el ka gosta, bo é filis. Bo ta konsigi interaji ku kel pesoa lindamenti. N ba kaza di un algen la Santana, axu Santana sin, mi ku un primu di meu. Kel kau nunka N bai na nha vida. N bai sinhora fla si, Nho xinta. N fla, Nton pa lanta manha kaminhu. El fla, Bo fla, mi N xinta nton mandan. Dipôs N oia poti. N fla, Sinhora mi N tene sedi. El fla si, Ih, ami ku nen agu na txidjeru N ka ta pui. N fla, E traze-m so kaneka. Kaneka? Kaneka N ka ta da-u. N fla, Traze-m kaneka. Traze nha kaneka, N poi nha kopu di agu na poti, N da klan. El fla, Moza, abo é bodona. N ta lenbra N ba krisma tanbe la Belen. N ba krisma la Belen, e é na kaza di nha di mudjer di nha primu. Nton, mi N fla, mi N ta bai di béspa. El fla, ah, bu ka ta ben. N fla, N ta ben di béspa. N bai di béspa. Madrugada, kuatu, sinku mudjer ta pui panela riba. Bu tene un rua di omi, tudu xintadu. Úniku omi ki labanta pa da bóita na kes kuza ki tene di faze ben mi. Dja pa nha primu txiga la, novidadi txiga Somada. Pa fla-l ma kes tipu di algen ki el ten pa el leba manenti. Pamodi? Pamodi ma se primu é pilon di omi. É ka mi ki ngaba nha kabesa, algen ki ngaba-m. Pamodi N ka pode odja algen ta faze un kuza pa N fika sakedu sen faze nada si N pode faze-l. Si N odja un kuza ki N pode faze, N ka sta spera pa algen djuda-m. Fla-m si, pamodi fla si, pa N djuda-u? Nau, N ta fla si, odja nu panha nu pula. Pamodi si nu ka djunta ku kunpanheru, nada nu ka ta faze. Pamodi povu kabuverdianu en si, antigamenti, éra djuntadu. Pur isu ki bu ki bu kria kel kel kuza ku ta fla djuntu nu pode. Djuntu nu pode, ya. Pamodi a partir di kuandu nu djunta un, dos, três, kuatru, sinku, nu ta nu ta konsigi panha kel pires li pa nu pô-l asin si nu djunta mô. Mas si nu fika kada un pur si Deus pur todos, nunka nu ka ta bai. Mi N ka pudi oja ku nisisidadi pa N ka djudau. So pa N arma fuji, N baba jogu na Santiagu, N tinha jogu na praia. Logu kel dia era sábadu, sábadu sexta-fera, N ka sabe, kontadu kes dias. Nton, N tinha jogu na relva, sábadu. Nton tinha ki baba praia fazeba jogu tanbe di noti. Nton na kaminhu di Santiagu nha mota ka staba en kondisons ki N ta ba rapidu pa N pudi txiga na ora. Nton di kurar di kaminhu N atxa un joven ki si mota dja roda dja sai di lugar, e para-m. Dipôs N ka para, N bai ti la N fla nau. N ka pode faze kel-la. Mésmu ki N stiver atrazadu pa jogu, N ten ki para pa N sisti pa manhan pode ser mi. Izatu. Nton, N para mésmu, N fla-l, el fla, nau, modi ki N fla si, nau, mi N ten jogu na praia, má ka inporta. Nton, N djobe, N djobe manera di djuda-l. N pô-m na nha motu, N ta ku N da ku tudu kuza kuazi kes kuza xavis ki N ta meste. N fla, bu ten xavi fenda? N fla, N tene. N da xavi fenda, nu ka txeu kroti ki nu poi na lugar, ben un mos, nu para, danu bonba, nu da bonba, N xinti ben. N fla Deus obrigadu pur pur N ser kel pesoa ki mi é oji, un pesoa ki ta preokupa ku prósimu. Poi Deus fla, nu preokupa ku prósimu, nu ama nos prósimu sima nos kabésa. Nton, mi si mi N ta ama nha prósimu sima nha kabésa, N ten ki djuda-u sai di fundu di posu. Pamodi tal konserteza si N dexa kel joven la, e podia podia ningen ka djudaba el. Poi tanbe na mundu di oji nu ka sta na mundu di kunfia. Pamodi é normal ki nu para pa nu djudaba el, e faze-nu algu eradu. Kila tanbe. Pamodi na mundu di oji, N pode sta na nha moto, un joven para-m, N para, e fla-m kuzê ki e meste, e dexa-m bai. E pega-m pa tras, e toma nha moto, e bai, ô nton e pega-m e mata-m. Nton, mas a partir di kuandu bu ta bu ta anda konfianti na kel omi di riba, nada ka ta kontise ku bo di eradu. Nton mi, N ta da N ta da grasa a o ki mi é, pamodi kel omi di riba. Pamodi si oji ami é filis di nha jetu, é pamodi kel omi di riba pô-m nes mundu pa pa un propósitu. I mi N ta atxa ma nha propósitu é faze algen filis. Ami pa mi, si calhar não podia até parar podcast pa ali pa ku mensagem di kel-li. Não, Não, é- mesmo, é mesmo profundo, é mesmo profundo kusa ki ki nu sa ta papia li e sobretudo kandu bu da-m kel izénplu na festa. Nton kusa ki ben na nha kabesa é na nos sosiedadi di oxi anos nu difini atividadis. Nton, si nos nu difini atividadis, pur izénplu, sta na un fésta, ómis sta la, mas ómis sta la pa bebe, pa badja, da pa dodu i prontu. E mudjeris ki ta sta la na panela, na fase boita, na da boita. Nton, é sima ki difinidu. Nau, mudjeris ten ki ta sta na panela, omi ten ki ta sta na kopu. Sertu. Ma Nton. mi N ka ta oia kela komu un kuza ki ki tinha ki ser asi. Pamodi bu ta fla N ta ranja mudjer pa nu pa djuda na kaza. Ma na sosiedadi di oji é ka mudjer ka ta é ka oi mudjer ka sa ta djuda no, mudjer sa ta sa ta ser skravu di omi. Exato, sa ser skravu ya. Pamodi bu ta ranja un mudjer o ku di pé na relasionamentu é si, mudjer ta djuda omi a ser konpletu. Pamodi Deus kantu kria mundu, ki kria ser umanu, e kria Adon primeru. E fla no, é ka justu ki omi fika el so. Nton, e kria un omi un kunpanheru. Pa kuzê? Pa es konpleta, pa es ser un so. Pa es ser un so, izatu. Na sosiedadi oji en dia, nu sta oja relasionamentu komu komu skravidon. Pamodi? Mudjer ta sta na kaza, dja e panha kel kudjer li dja e pô la. Mas, e skese ma e ten ki panha piris tanbe pia ku el. Kuzê ta kusta ba omi bu panha kel piris tanbe bu bai ku el djuntu. Mas, bu ta atxa omis di oji dia ta stika pé na sofá, ta dexa mudjer ta faze tudu kuza. Ami na kaza, oki N sta ta faze un kuza, mudjer sta ta faze un kuza, ami N sta ta faze otu. É ka bon ka ten momentu ki N ta sta ku pé stikadu. Pamodi, ora mudjer ki sta na panela, si bu tenta djuda-l, el fla-u nau, ka bu insisti. Poi si bu insisti, kumida ta salga. Poi dos mô djuntadu, Ta atrapadja. Ta atrapadja. Nton, ta prifiri si, si N ten ropa pa N bati, N ta fla si, Amor, N ta bati, bu ta torse, ô nton N bati, N ta torse. Ô nton, faze otus kuzas, N ta toma konta di ropa. Enkuantu el sta ta kuzinha, ami N sta ta bati. Enkuantu el ta linpa kasa, N sta ta faze otu kuza. Ma tanbe ten otu óra ki enkuantu el sta faze otu kuza, ami N sta la ku nha playstation nha dianti. El fla, N tudu kuza, e playstation. N fla si, bu ta diskulpa, bu ta prifiri pa N sta na porta ta bebe gro ô pa N djobe playstation? El fla, mi N ka sabe, ma so N sabe larga kel kuza la na mon. N fla, mi úniku vísiu ki N ten é playstation. Bola ka ta da pa djoga, pa kuluna ka ta dexa, ma playstation riba kama detadu ka ten prigu. N ka ta xutadu, N ka ta xuta ningen, N ta fika mansu na nha kama sen nada. Exato. Kela é inportanti i dividi kel atividadi é ka tudu algen ki sta priparadu pa kela. Bu ten ki, bu ten ki sabe djunta mo ku bu kunpanheru. Exato. So ki anos na un sosiedadi maxista ki nu sta, anos nu ta atxa ma ma si mudjer sta na kasa si mi N ba kusia N ta da di mudjer tanbe, N ta da di femia. Ami, ami N ta kuzi, mi N ta kusia pa mi ta lenbra kantu tinha 12 anu dja N prende kuzinha. 12 anu N ta kuzinha na na txon. É 6 ora tardi dja N panha soka, kel bes era mas é soka ki no ta kuzinha ku el. Panha nha soka ben pui nha panela riba mi ku nha avó. Ka kusia 7 y meia, ka kusia 7 y meia. Abo ten txeu spiriensia di antiguidadi propi. Ka ka kuzinha 7 y meia y janta, lus di vela, mas nada. Gosi go nu tene go, nu tene enerjia elétrika, nu tene fogu elétriku, nu tene kes fogu a gás ki antis ka tinha, ki tinha era poku. Bu era di kes ténpu ki ta kontada stória na sodera pórta? E si, ami N ta lenbraba e no ténpu di lua, nu ta nu ta kre pa lua saia tudu mês, ô tu más ki lus fika anu interu. Pa kuzê? Pa nu xinta na roda pa nu brinkaba sapatinha. Sapatinha di lika. Sapatinha di lika. Nu ta xinta dentu roda di nos avó si. Kel-la inda mi tanbe N brinka, kel-la N brinka txeu propi. Nu ta brinka el ti noti. Ya. 10, 11 óra noti nu sta la. Si nu ka buskadu nu ta fika la. Ta fika la. Ma gósi gó, fla-m gó ki minis di 2000 ô minis di bariga tras, nu ta fla minis di bariga tras, ki ate N brinka, xinta gó pa brinka gó i sabatinha riba, si limiki-mbiki, txuskema, kenti-kenti. Kes, kes la para rural inda ta faze alguns di kes brinkadera la. So se pa fora. La pa fora. Ma gosi bu ta atxa pesoa dentu di kaza, kada un ku si mundu. Si mundu é kuzê? Si tilifoni. Kada un ku si tilifoni na si mundu. Ami N ten un fidju di seti anu. Ta faze 8 anu. Mas, ora ki dizenhus animadu sta, é ora sagradu pa mi ku el. Si nu ka janta, nu ta janta enkuantu nu sta ta oja dizenhu, deta riba kama abrasadu, nu oja dizenhu ti finda, dipôs kada un si di durmi ta durmi, si di ba fase kusa, si di ba toma banhu pa ben deta ta bai. Ma nu ta, el ta fla-m papa dizenhu dja kumesa, fulha tilifoni. N ta fulha tilifoni la, nu ta xinta djuntu, nu ta oja nos dizenhu. Se dizenhu ki ki el se el el gosta di kel dizenhu ki mi N kre otu kuza, el ta fla papa nton ta bai la dibaxu djuntu ku Ezekiel bo ta oja kila. N ta fla nau fika li mi papa ta faze otu kuza. N ta panha viola N ta pratika kuzas ki N prende na aula. Exatamente. Kela ki ki sa ta falta pamodi i kriansas sa ta edukadu mas é a nível tipo kriansas sa ta dexadu pa es autoeduka bu sabe. Yeah. Nton so ki kel edukason arkaiku dja ka sa ta mutu funsiona gosi. Propi Nton bu ta odja ten mi ta fla ten txeu pai ki ki mo N ta fla-u talvês é lugar di sperma pamodi ten txeu pai ki ka prezenti na vida di ses fidju. Ami sénpri N fla nha mai, N fla nha mai mi óras ki N ta ben ten un relasionamentu N ka ten aranja monti mudjer pa N fla no mi N ten monti mudjer. N tinha 14 anu El fla ah bedja bo ka sta so ta papia. N fla un dia N ta mostra-u kel-la. I ami nha primeru namorada N tevi ku 23 anu. Nu tirmina un anu dipôs ka da sértu. Kada un pa si banda. 3 anu mi so mi N konxe mai di nha fidju. Mi N konxe pai di nha fidju, N fla-l kal ki é planu ki N ten, ten un fidju i konstrui família. Ka da sértu, N fla-l si, odja, bu ta ben bo ku bo ku mininu ô mininu ta ben el so? El fla, nau, mininu ta bai el so. N fla-l, ok, nton na nha fidju. N fla, promesa ki N faze nha mai, N ta kunpri ti réstu di nha vida. Mi, nha fidju, N ten ki ser prezenti na se vida a kualker momentu. Kualker momentu di bu vida, a partir di kuandu bu ten kel mininu, bu ten ki ser prezenti na se vida. Mas oji en dia bu ta odja rapazis ta fla si, N ten un fidju, mas kel mininu sta si ta kume, enkuantu ki bu ta trabadja na obra kansadu. Pa bu ten un dinheru final di simana, enkuantu bu sta ta gastal na rua ku bus amigus i otu pesoas, bu mininu na kasa ta sufri fomi. Undi sta kel pai? Kel pai ka sta presenti na vida di si fidju. El ta fla, Mamá, undi nha pai? Kuze ki bu mãe ta responde-l? Kore N ka sabe. N ka sabe. A minha fidju N kis ser prezenti na se vida desdi primeru dia ki ki mi N da konta mi mundu. Desdi se izistensia senpri N ser prezenti na se vida. I te inda N sta i N ta kontinua ta sta ka inporta undi ki N sta Pamodi oji N pudi sta na Kabu Verdi, manha N pudi sta na Purtugal o N pudi sta entri ilhas el ka pudi ba ku mi. Mas, gosi N tene maneras di txiga pertu di nos fidju, nen ki seja pa tilifoni, pa video xamada. El ta xinti ben ora ki el fla si, Nha pai txoma-m pa tilifoni, el papia ku mi, el pergunta-m si N sta dretu. Ora ki bu sta na prizon, na bu sta djuntu ku bu fidju, idukason é otu. Pamodi, si el kebra un kopu, bu ta da-l ki no. Bu ta fla si, kel-la ka ta fazedu. Bu ta da-l palmada, el ka ta faze más. Enkuantu ki bu sta distanti, e kebra kopu, ken ki ta koriji-l ma el ka pode kebra kopu? Ningen. Nu sta na un sosiedadi ki gosta si. Toma mininu, dexa ku mai, mai el ki é mai, el ki é pai. Nau, mesmu ki bo ku kel pesoa nhos ka da sertu, kóre tras di bu fidju. Pamodi fidju pode ka pega-u na mô oji, pamodi bo ki ta pega-l na mô, mas manha el ta pega-u na mô. Pamodi si bu da-l, el ta retribui, má si bu ka da-l, el ka ta retribui. Ka bali pena pui un mininu, bu pui un mininu ben mundu, bu larga-l na mô. Inxina-l valor desdi pikinoti. Óki é nau é nau, óki é sin é sin. Mesmu ki bu ka ta sta djuntu ku el, un fin di simana, fla-l si, Ben da kume pizza. Si kre nhos dos, si bo ku si mãe nhos ka ta fila, nhos dos. Fla-l si, Fin di simana N ta buska pa no kume pizza. Fin di simana N ta buska pa no bai mar. Ka ten kuza más sábi ki kel-la pa un mininu. Prezénsa di si pai ô prezénsa di si mai na si vida. É un alegria ki nen bu ka ta imajina. I kel-la é é ten sidu maior duénsa di nos sosiedadi, ki kel auzénsia di un di un di pai ô di mai na na vida di mininus. I mi N ta papia enkuantu enkuantu eu ki mi tanbe N ka tevi pai prezenti, ou seja, ki N tevi un pai ki ki viaja enkuantu nha mai staba grávida, ki N ka kria djuntu ku el i ki mi N ben prende ama nha pai. Sertu, ya. N ben prende ama nha pai pamodi nha pai sénpri stevi viajadu i dipôs ami N ben ta konvive ku el dipôs ki el ta ben di féria ténpu poku sô pa N bai djobe el torna ben dipôs óras kantu ki N bai Purtugal di féria tanbê ki pa N bai djobe el nton é kel amor ki bo bu ten ki ta ben buska pa bu enxer pamodi é un konflitu internu ki bo bu kria ku el é un nisisidadi ki bo bu kria ku el ki bo bu ten ki ta ben lida ku el nton oxi Nu tene txeu kriansa ki sta ta ben pasa pa kel mesmu situason, ki é kel situason di auzénsia paternal ô auzénsia maternal. I gósi li sta ta piora na Kabu Verdi pamodi ten mãis ki dja bandona fidju i mãis i pais. Gósi nu tene fidjus ku dónas, donus, tius i tias. Sertu. U ki sta ta torna inda pior kel situason li, bu sabe. Sertu. I mi, te oji, N ta kredita si nha mãe parese di nha vida. Pamodi nha mai e kria-nu ku poku, e mostra-nu ma ten txeu. E da-nu kel ki pode da-nu. Mi tanbe N ka N ka kria tãu filis sima un pesoa sta ben filis. Pamodi mi tanbe N ka kria ku prezénsa di nha pai na nha vida. Mas kel-la ka pô-m dexa di ama nha pai. Pô sénpri N sabe ma el izisti. Nton sénpri N ta pergunta nha mai, i nha mai ken ki é nha pai? Nha mai, nha pai é di undi? Ti ki kel dia, ku 14 anu di idadi, mi N konxe nha pai pa primeru bes N odja-l na nha vida. Si N odjaba el antis N ka ta lenbra, ma N ta lenbra ku 14 anu di idadi mi N odja nha pai, ki foi na Trafalinhu na na obra. Nton N fla nha N fla nha mai, oji N ta odja nha pai ti N atxa. E fla fladu sta na Trafalinhu. N anda tudu portonzinhu N ta prokura nunde ki Trafalinhu. Kantu N atxa-l N fla-l si el li ki fla-m ta trabadja, sta na trabadju? Fladu sin. N fla txoma-l. Kantu el txoma-l N fla si so N kre konxe-ba bo. El fla-m bo é kenha? N fla mi é fidju flana. El fla abo nton bo é nha fidju? N fla justamenti mi N djobe-u pa bo é nha pai. Nton fla si, ba trabadja, dipôs nu ta odja. Dipôs nu kumesa fika prósimu di kunpanheru, mi N konxe otus irmons ki N ten, ki N ka konxeba, alguns N ka konxeba. N tinha un irman ki ta bendeba na antigu Sukupira, ki gosi é terminal, ki ki Elizabeth ta sta na Fransa. El N konxeba el pamodi el fla-m, nton tudu bes ki N ta ben pa merkadu, N ta ben pa dentu Sukupira, N ta odjaba el, N ta fla-l ma N ten. N ta faze mandanta N ta pa kaza. I tanbe Augusto tanbe nha konxeba Ana. Dipos mi N basta konxe kes otu na praia. Na praia un bes ki N baba festa di final di anu, primeru bes ki N bai festa di final di anu na praia, ki N durmi na varanda dadu tiru, N fla mi praia nunka mas N ka ta bai. Bu dadu tiru? Dadu tiru pa riba, plau! Ami N sa ta na varanda pa kalor, N ka gosta di kalor. Kalor di praia, toma N ba varanda. Dadu tiru bran, N entra N fitxa porta N durmi na sofa. N fla nha irmon, ami na praia N ka ta durmi mas. Dipôs N pasa N ta durmi na praia go, ma ka ka ku ka ku un konversa, ka ku konversa. Mas mi dja nu pa N pasa pa txeu difikuldadi na vida, mas kila N ta fla era un obstakulu ki é ka era obstakulu, era un tipo bareras. Ki bu ten ki ultrapasa pa pudi pa pudi krese na sosiedadi. Pudi krese, sin. Pamodi si tudu kuza ku atxa, bu atxa fásil, bu ka ta da valor. Mas ami, si si nha mai podia da-m tudu kuza, oji N ka sabe kuze ki N podia serba. Pamodi N ten ki sabe ma N ten ki luta pa N pa N vive. N ten ki trabadja pa N kume. Te ki mi N gosta di 4 anu di idadi. Mi ku 14 anu di idadi N ta trabadjaba na merkadu olandês. N ten grandi favor di kel sinhor. Pamodi? Talvês si N ka trabadjaba ku 14 anu di idadi, nha vida éra kaza, skóla. Ok, kel ténpu ki N ta ten na kaza, kuzê ki N podia fazeba? Algun kuza mariadu. Izatu. I si mi ntra, kel ténpu ki N divia staba na kaza, N sta na trabadju, i undi ki N ta trabadjaba N tinha direitu a tudu. Kel sinhor, e ta da-m nha nha gorjeta final di mês, nha remunerason, ma sénpri e trata-m di igual ku ku si fidju. N tinha kafé, almusu, janta na si kaza, des ki N krê deta N ta detaba la, dja ten dias ki N deta la. Pamodi N sabe i planta. Pamodi ta fladu simenti si bu bota-l na meiu di pla na meiu di pedra kuzê ki ta da? El ka ta da nada. Mas enkuantu si bu pô-l na un txon suavi, abensuadu, el ta produzi, el ta produzi ti ki ta. Nton mi, simenti ki N ta planta na vida di pesoas sénpri N ta kodje ben. Mi gosi li N ta N ta N ta sta nun situason difisil, N ta txiga na algen ta fla odja li N meste pa bu djuda-m na kel aria li. I ta fla si, N pode, N ta djuda-u. Si ka pode, i ta fla N ka pode, ma N ta ben ta djuda-u. Ami si tanbe. Algen txiga na mi fla-m si, Bedju, N meste-u pa bu fase-m kel-li, kel-li, kel otu. N ta fla si, gosi N ka ta pode, mas manhan ô dipôs di manhan N ta konsigi faze kel kuza la ku bo. N ta faze tudu pa N faze tudu nhas afazeris ki N ten di faze, dipôs N ta intrega-u. Ma mi si N ka ta faze un kuza, N ta faze-u di korpu i alma. N ka ta faze kuza so pa N faze nau. N ta faze pa bu xinti ben ma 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 mi é kapaz di djuda-u faze kel kuza mas ku tudu nha forsa. Izatu. Bali. Yo li, nha nha garganta ku un xazinhu. Nha garganta ku un xazinhu bedju. Quando tene un xá li spesial di erba dosi. Pa N pô. Ta agradese. Sei kel-li é un forma kazeru di fla boas-vindas. Às vezes é é txeu dolorozu talvez na ten kuzas ku ta da ki N ker ki N ka ta da-u. Nton às vezes bu ta mágua i mi N ta mágua faxi. N ta mágua faxi, mi é txeu sensível ma N ten N sabe tudu nha sensibilidadi ta leba-m. I si algen faze un kuza ki ka konforma N ta fla-l kel óra. N ta fla-u go, bu pode ka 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 gosta, bu bu fika ku reseiu fla nau N ka ta faze-l mas nau N ta fla-u odja kel-li bu faze un kuza ki N ka gosta nton ka bu faze kel. Si bu kizer nu ta fika amigu si bu ka kizer nu ka ta fika amigu. Pamodi nu ka debe mágua mágua algen pamodi mágua mágua algen é kuza más tristi ki ten na vida di pesoa. Pamodi a partir di kuandu bu sta ta magua-l bu ta kria un lakuna dentu del. Kel spasu ki rezerva pa bo ta ta kai. Ó ki kai tudu skese. Pamodi dja ka ten volta más. Bu pâpia di un kusa ki N ta kria pa nu tokaba un bokadinhu na el tanbê. Pamodi bu fla ma si bu ka trabadjaba, ma si kalhar bu ta bu ta kaiba na álkol, na droga. Nton, si kalhar é papianu un bokadinhu di modi bu konsigi dribla na meiu di kel-la na un sosiedadi undi ki pa bu ser ómi bo ten ki ta bebe. I na un sosiedadi pa bu ser ómi bu ten ki ta bebe, kel-la é kuzas ki N atxa dentu di kaza. Mas N fla si, nau, ten otu kaminhu. Pamodi bu ten kaminhu stretu, bu ten largu. Largu é kel ki sosiedadi ta da-u, stretu é kel ki bu ta skodje. Pamodi si bu ba pa ladu di sosiedadi, sosiedadi ten monti kuzas ki pode, ten droga, prostituison, bebida. Bu bu ta pasa i si bu ka ta trabadja, mo ku ta bibi? E bu pidi kolega. Ó ku pidi kolega, e ta da oji, manha ka ta da-u. Manha bu ten ki da-l bo. Nton fla si no, ami si mi pa N bibi, N ten ki ten dinheru, N ten ki trabadja. I mi pa N trabadja tanbe, pa N poi tudu na bibida, i na droga, i na prostituison, N ta prifiri ka faze, ka trabadja nton. Mas. Pa bu sobrevive na sosiedadi bu ten ki trabadja. Pamodi bu ten ki bisti, bu ten ki faze ijeni pesoal, bu ten si bu ka si bu ka ten bu kaza bu ten ki paga renda. Ami grasas a Deus ti oji N ka paga renda i N ta N ta N ta N ta spera ma N ka ta paga renda na Kabu Verdi, talves la fora si un dia N bai. Mi N trabadja ku ku 14 anu di idadi pa un xinti nisisidadi di trabadja, pa N ka ben di un familia ki ten tudu. Mi di un familia undi ki nha mai ta tra ta bendeba na tabuleru, mas nha mai ta bendeba na tabuleru propina pa e paga-m ami ku nha irmon ku nha irma ka ta da. N ba trabadja ku 14 anu di idadi pa N ganha 3 mil escudos. Pa un ta trabadja so un períodu, so meiu dia. Dipôs kel 3 mil escudo N ten ki daba nha mai. Pa kuzê? Pa bu tabuleru, pa pa intxi tabuleru di ropis ku bolaxa. Enkuantu ki nha mai ta preokupaba ku, para alén di preokupa ku tabuleru pa intxi, el ten ki preokupa ku alimentason na kaza. Ten dias ki nu durmi sen janta, nu bebi agu nu deta. Ten dias tanbe, ha, nu kume bon pexi, nu kume bon karni. Diskulpa. Ten dias ki na kaza dentu txuba ku alanbri. Ten dias ki dja nu labanta sedu ka ten pon pa toma kafe, mas tinha banana ku leti. I gosi bu fla-m ku ki mininu ka ta da banana ku leti pa skola? Ten ki ten pon di pon kenti. I mi N ta baba skola sen nun tuston. Pamodi nha mai ta N ta fla mamai kola-m pamodi kel lex ku bu ta da-m ta faze-u falta. Ma enkuantu ki mi ba na skola ki N oja mininus ta kume, ta da-m vontadi di kume tanbe. Nton, N fla si, Beijo, si bu trabadja, bu ta djuda bu mai. Kel-la sa ta grava, nhos pode ir. Kel-la I é si. si bu trabadja, bu ta djuda bu mai un bokadu. Nton, N fla, Beijo, ba trabadja. N bai na kel kau, oxi N djuda diskarega karga, manhan N djuda faze kel-li, otu manhan N djuda faze kel-li. El fla, Bu kre trabadja? N fla, N kre trabadja si. Si kre poku, ma ta djuda-m un bokadu. É ka txeu ki ta intxi pratu. Poku poku. Oxi bu sta li sin, da un pasu, da mas un pasu, o ku ta xinti dja bu ka subi riba di skada. Si bu pai elikópteru ku subi riba di skada, manhan bu ta dixi-l a kamalhota. Mas si bu subi un digrau, un digrau, un digrau, un digrau, un digrau, ti ki bu atinji topu, bu é un vensedor. Pamodi, sima N fla kel óra, si nha mai tinha di tudu pa daba mi, N tinha milharis di xansi pa N entra na droga, N tinha milharis di xansi pa N entra na vida di alkulismu. N ten txeu amigus di meu ki nu studa djuntu i N ta fika tristi óki N oja nhas amigus, un di kes amigus di meu i ku prubléma mental. I kel algen, i kel alu, i kel i amigu di meu nu ki nu foi kolega di skola, el foi midjor alunu di turma, foi midjor alunu di di nos turma, senpri ta distakaba. I oji, pamodi ki el sta si? Pabia el ka tevi apoiu. Poi bu sta mostra-m el, el ka ta sta pa somadu li. El ta sta li sin na Txani Santu. Ajuda mostra-m el un bes. Nu, nu foi kolega di skola, mas mos, kel mos, mis el éra exselenti alunu. Enkuantu ki mi, N ka éra grandi kuza na skola. Acho ki mostra-m el. Mi N ka, mi N ka, mi N ka grandi kuza, N ka foi grandi kuza na skola. Ma N ta luta go pa kuzê go, pa nha fidju ser midjor di ki mi. Tanbe antis nu ka tinha kondison di ba splikason. Pamodi un bes éra skola, kaza. Fulha bolsa, ta txada pa ponta. Txega kasa, rusu. Bu fai TPC? Nau. Mas oji en dia kuzê? Bu ten mininu ta sai di alguns ka tudu. Mi mora nha fidju N ta fase kila pa el. N fla-l, N ta fla-l, Gabi, bu kre splikason? Sim papa. N fla ok, bu ta splikason, bu ta ten midjor nota, bu ta ba kuadra ora. I N ta da-u prizenti. Nton, N pui-l na si splikason i oji el na kuadra ora, desdi primera klasi. E foi 4 ora di primeru trimestri, segundu trimestri, terseru trimestri na primeru klasi. Segundu anu, primeru i segundu dja sta konkluidu. N ta spera ki terseru el ta bai. Pô grasas a Deus é un alunu é un é un mininu txeu didikadu. Mi tanbe N ka ta N ka ta limita-l ku nada. Dja el sabe ma ki no é no, dja el sabe ma ki sin é sin. Si N fla-l Gabriel, kel-la ka bu faze, el ka ta faze. Si N fla-l Gabriel, ba juga bóla, el ta juga bóla. Si N fla-l nau, el ta xinti la undi ki N pô-l ti ki N ben. El ka pode ka ta dizobidese, ka ten mininu ki ka ta dizobidese. N ta fla-l, ok, bu ka faze bu kusa di faze, bu pode sai ba juga bóla, ba faze kusa ki bu ten di faze. Ma ka skese ma bu ten ki studa pa faze bu data ku bu TPC. Bu obrigason é studa, nha obrigason é pô na skóla. Exatamente. Bale pena un padás di bolu. I nu ten ki ser txeu, kuma N ta fla-u? Nu ten ki ser txeu prestativu na sosiedadi. Pamodi bu ta fla, ami ningen ka ta djuda, ningen ka ta djuda. Su fika N ka sabe, N ka sabe si pamodi alvês nu ta intende tanbe okontráriu. Pamodi? Sa N kumesa ku kel pratu di bolu pon. Alvês anos nu ta fase algu pa algen, nu ta pensa nu sta ta djuda algen, má si kalhar nu sta ta djuda nos kabesa. Pon la ta ben kel lójika undi ki ta fla abo bu ten ki ta da pa pode resebe. Certo. Só ki nos egoísmu sosial oxi nu ata vive só pa nos unbigu. Nton pur isu ku ta atxa txeu pesoas frustradus pamodi nu ka sa ta kunpri nos mison en plenamenti. Bon, sta skrevedu ma pa bu resebe bu ten ki ta da. I mésmu universu en si é si ki ta funsiona. Universu bo bu ka ta bu ka sta la sô pa resebe pa resebe nau. Bu ten ki ta sabe da. Bu ten ki sabe da. Pamodi si bu ka da ka ten spasu pa resebe. Klaru. Bo sta xeiu di bu eu, bu sta xeiu di bu egu, undi ki bu ka ten lugar pa bu resebe más. Nton dja mésmu ki universu krê da-u, mésmu ki Deus krê atribui-u más, bu ka ten lugar pa bu resebe. Klaru. Pamodi bu sta xeiu di bu ego, bu sta xeiu di bu eu. Bu sta foka na bo di ki en vez di bu foka na u ki sta sta eradu Sim. pa u djuda koriji. Pa u djuda koriji. Sertu. Pa u presta un bokadinhu di sirvisu la. Nton, mesmu na kel prestason di sirvisu la di kel ser útil pa sosiedadi, no nu ten ki ta ser útil. Nton, na kel na kel sentidu la N kre ben perguntau un bokadinhu na kel kanpu di tiatu. Nton, sabi ma u tevi grandi prestason la dentu. Undi ki bu trabadja si kalhar ku ku alguns di kes atoris konxedu li na Kabu Verdi, entri es Gil Moreira ne, ki bu trabadja ku el, Crisálida Crisálida Correia tanbe, dja bu trabadja ku el, kel otu ki dja ki dja falese Xixu. Nton tudu kes grandis personalidadis di tiatu na Santa Catarina bu tevi la ta trabadja. Pa bo, kuse ki é tiatu pa bo? Pamodi, antis di bu papia, pa sertus pesoas tiatu é kusa di fase algen ri. Bu ta pergunta gosi, es ta fla, nau, tiatu é kusa di fase algen ri. Mas pa bo go, ki ya sabe más o ménus di kel kanpu la, kuse ki é tiatu? Pa mi, tiatu é un terapia. É un terapia, ta dipende di kanpu di vizon, sima bu fla. Pamodi ten pesoas ta odja ken ta fase tiatu ta fla, nau, kel-li é bakan. Mas, e ka sabe kuzê ki leba-u a ba faze kel aprizentason. Bu ta faze un aprizentason di un di un pésa di un vida kotidianu, bu ta transmiti valor. Pamodi, si sta un kriansa la sta ta odja, e ta fla si, nau, e mama, N oi na tiatu ma kel-la ka ta fazedu. Bu ta faze vida kotidianu ta panha un un familia bu ta dramatiza si dia a dia. Mininu ya panha kopu ya kebra, bu fla nau. Mininu ya obi un kuza ki el kre, ma bu ka pudi dal, fla nau. Bu ta fla nau, gosi nau, manha N ta dau. Manha N pudi atxa ku el mutu mas di kel ki el pidi. Nton tiatu pa mi é un terapia, é un é un N ta odja N ta xinti ben. Mi tiatu pa mi é é un maior mundu ki un ser umanu pode entra nel. Pa a partir di kuandu bu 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 sta na kel mundu bu ta xinti ben, ok bu sta faze algen ri. Ma kel surizu ki bu tra di se rostu, bu ka sabe kuzê ki bu ta ki pezu ki bu ta li dentu si kabesa. Poi en vez di sta na kaza ta diskuti ku si mudjer kuzas ki el faze eradu, mas el bai el rifliti, el ta txiga kaza ku otu pensamentu. En vez di el sai na si mudjer, el ta bai tra si mudjer un beijinhu, boa noiti, dja sta. Pamodi kuzê? Kuzê ki omi sta eradu duranti kel aprizentason di pesa di tiatru, duranti kel aprizentason, el fla nau, N sta eradu atenson, nton mi ka pudi txiga kaza kansadu, stresadu pa N ba dispixa na nha mudjer. Pamodi si bu txiga kaza stresadu, mudjer sta más stresadu ki bo inda, kuzê ki ta kontise? É siparason. É géra, manda kunpanheru boka, soku ta ta ben, N ba kexa bo na kumandu, na tribunal, mi N ba San Martinhu, ô nton nu sipara di forma legal. Teatru en si é un terapia. I mi N trabadja ku ku Gil, N trabadja ku Xixu, mas nha fonti di inspirason sénpri foi nha irmon más velhu. Pa mi óras ki N odjaba, óras kantu N ta odjaba nha irmon ta faze tiatru, mi nen ka imajina entra na kel mundu la. So N ta fladu, i Miraná sta djuntu ku Gil Moreira. El ta txiga kaza el ku Gil Moreira ku un pé, ami N ta sai ku kel otu. El ta entra pa porta di frenti, N ta sai pa porta di fundu. Pô senpri tanbe N ka gostaba di di staba na lugaris ki dja N sabe ma N ta kunpromete nha kabesa. N fla si nha irmon entra ku algen stranhu ki N ka konxe, mi dja N ta saiba pa N dexa-l avontadi. N ta da-l spasu pa el fika más avontadi. Mas ku ténpu N ben konxe Gil, nu fika prósimu, nu trabadja djuntu na praia, na formason di palhasu i marioneta. Infilismenti N ka pude konkluí bon ben atxa trabadju, nton nu ta baba so fin di simana, mas nu é kel ténpu ta fika-nu poku. Nton, nu kaba ku dispersa di kel formason, nton kel projetu ben kaba ku fika na na bagaji. Dipôs, N ben trabadja ku na ku Xixu, 2014, nu bai Son Visenti na Mindelati, ki nu aprizenta kel pesa di Rivolta di Rua Manel, undi ki mi dizinpenha 3 papel. É ka fásil. Sai di un kama na kel otu. I, i pa isu é prisizu bu konstrui personajen. Pa un si bu ka konstrui personajen, nunka bu ka ta konsigi faze un aprizentason. I falandu di personajen, Xixu foi un pesoa, foi un kel, é, é un di kes maior drama, drama pa mi, so é o ki N ta intende, é un di kes midjor dramaturgu sinestra na Kabu Verdi. Sénpri foi un referénsia na Kabu Verdi. Kel ki N prende ku Xixu, N ta leba pa réstu di nha vida. Kel ki N prende ku Gil, N ta leba-l pa réstu di nha vida. Mi gósi li, nha maior sonhu é é torna volta a faze aprizentason na Somada. É é volta a integra un grupu di tiatu na Somada. Ami é filis, mi é filis di nha jetu. Mas si mi N atxa un grupu, si ben kriadu un grupu undi ki mi N konsigi integra nel, N ta ser midjor ainda. N ta ser más filis ki ki sima mi é. Ago, falta go nu atxa jovens ô pesoas ki kre kel ária la. Pô sô ta fla si, no, mi N ka tene ténpu pa N faze kel-li, mi N ka ten ténpu pa N faze kel-la. Má bu tene ténpu fin di simana pa bu sai pa paródia ku amigus. Bu ka ten ténpu fin di simana pa bu insaia un pésa pa faze un pesoa terapia na se kabésa. Bu ten ténpu pa bu bebe, pa bu fuma, pa bu prostitui, pa bu faze diabu di sapatu. Sigunda-fera bu lanta bu ta trabadja. Má bu ka ten ténpu go pa bu bai insaiu di tiatru dia dimingu pa bu faze un aprizentason pa kriansa, pa bu faze un aprizentason pa idozu, pa bu faze un aprizentason pa jovens, pa transmiti-l kuzê ki sosiedadi oji en dia ta da-l. Si bai pa kel kaminhu ki sa ta bai. É ka pa omi N ka ta bebe. Mas mi si N toma un, dos serveja. Dja sta. Nha N kustuma sta konpletamenti enbriagadu. Ma N fla kel-la N ka kel-la ka pode. Pamodi ka si ki N konxe nha perfil. N sabe undi ki la ta leba-m. Nton N ten ki muda kel parti la. I N konsigi muda-l. I tiatu djuda-m txeu. É kel-la ki N sta ta perguntaba propi. Até ki pontu bu xinti ma tiatu djuda-u na forma bu personalidadi, akilu ki bo é oji? O ki mi é oji, un pesoa extrovertidu en relason a sosiedadi, tiatu djuda-m. Pa N fla si, kel tenpu ki N pudi ten na prasa i ku ku amigus ta ta djobe pikenas, ta da fé sábadu na prasa un bes tinhaba na kantu prasa tinha otu aspetu. Tinha rádiu prasa. Tinha rádiu prasa fin di simana dipôs di misa mi ta baba prasa di sais seti óra N ta sta la ti mia noiti. Dipôs N fla si, pamodi ki kel ténpu ki N ten ta na prasa, pamodi N ka ten otu kuza fase? Di la N kumesa ta ben atxa pesoas ki ta entra na tiatu. N trabadja ku Nilton ki gosta na Merka i sénpri ki era un tarefa N faze. N ta lenbra nu antis N trabadjaba ku Tikai, Olavo fazeba un livru, Ria Bon pa Saúdi. Nton nu fazeba interpretason di várius i kes mo kes ta fla kel kes trexu ki sta na livru, na kes di poezia ô mo ki ta fla. Personajens. Nton tinhaba un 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 parti ki sinhora ta móre. Nton N fla-l, Ni, nos senáriu ten ki ser midjór senáriu ki izisti na fasi da téra. Bedju, ki senáriu? N fla, Nu ta faze-l. Nu ranja sinku ô sais kaxoti, nu faze un kaxon. Nu faze un kaxon na funeral. Nu faze apresentason en plenu públiku na Polivalenti. Polivalenti di algen xeiu. Nu poi algen na kaxon, nu na nos funeral, txoru. Ma no nu txora, ami N txora di verdadi. Po mi sta na funeral, mi ka sta na festa. Enkuantu ki pesoas na na plateia sta ta txoraba di ri. Aê? Ago. Ago, kontinua. I nton, N fla si, izisti dos ladu di mundu, un mundu tristi i un mundu kontenti. Enkuantu ki bo bu sta na bu tristeza, sta algen na bu kosta ki sta ta ri ta fla trosa bo. N fla é un terapia pa kel pesoas. Nton, dikor di kel pesa, tinha un amigu di meu ki txoma Paskual ki gosta di sta pesoa na fogu, el ben ku si bisikleta bedju nton el pega txoru, el pui bisikleta na porta di igreja algen panha. El sai, el katxa bisikleta, pega txoru. Ma ben fla si, Rapazinhu ku sa ta txora? É mudjer. El fla, Nha mudjer, N sabe mi bo é mi ki ta da bo drops. Ma kala, finka txoru. Kuzê ki ta txora rapazinhu? Nha bisikleta ki es panha bo. Ó ta imajina. Enkuantu kel algen sa ta ba da kondolensia di kel mudjer ki móre, bo ta txora kel mudjer, ô ta txora bu bisikleta. Bisikleta. Dipôs ten un ten un trechu tanbê ki ki kel foi maior. Ómi ta trabadja kaza na kaza família. Ómi ta trabadja di sigunda a sexta, a sábadu. Fin di simana en vez di ba pa kaza, ta ba botikin. I txiga kasa, en vez di di entra kasa pa e fase xixi, entra e entra kuzinha, abri frijidera, trinca orina. Dipôs e bai korda si mudjer, Fla, fla, e kuzê gosi ki neta? Abo mi ba kaza bai un aeroportu. Lus sende, N fitxa porta, lus paga. Abo ku sta fase li kasa bai? N ba xixi. Ô disgrasadu, N mixa na gilera. Nton, tudu kila é kuzas ki N ta faze. Kada kuza ki N ta faze, N ta faze pusível pa N faze-l sima N ta N ta xinti. N ta intrega tudu ki N ten pa intrega. Sikre dja N sabe ma tudu kuza bu ka ta faze, bu ka ta konsigi faze tudu kuza pa agrada algen. Ma kel kel kuza ki N fla kantu ki N faze N fla si, bedju abo é kapaz di ser kel ki bo é di maneras ki bu kre ser. I dipôs N trabadja tanbe ku un exselenti ator, atris ki gosta na Purtugal, ki é Dilma do Canto. El é un exselenti, krê el si si N tinhaba si nu tinhaba komu nu ka siparaba nos nos grupu, N ta fazê di tudu. Pô el é un atris spetakular. El é, óki el ta intrega-u, el ta intrega-u tudu. Tudu. Ni ka viaja, grupu kai. Grupu kai, kai, fika pa ka labanta. Pamodi kuzê? Kada un entra na si mundu. Otu ba infermera, otu ba prufesora, otu kaza, otu ba pa si trabadju, otu ba pa si formason. Kada un fai si mundu. La mê kria kazais. Dentu di kel grupu kria kazais. Kria kazais ki gosta sta filis da vida. N ben trabadja tanbe ku Tikai nha Tarrafal. Dipôs acho ki é so kel un pesa ki N trabadja ku el. Dipôs N ben trabadja go ku nha tiu ki é Rei di Matxon, Claudino. Claudino, ya. Ah, Claudino é bu tiu? Ah. Ok. Djuntu ku el ku Gil, ki foi na, N ka ta lenbra data sertu. Foi na Bentrad, N bai so N ba sisti, N ta integraba grupu grupu Otak, ki nu kel maior grupu di teatru ki ten na na Kabu Verdi. Otak, sin. Sempri foi un referensia na Kabu Verdi. I nton N bai N ba fika di ajudanti di katxorinhu. Katxorinhu ki bu ta ku ta pega pa pabia pa ka parse na mikrofoni ka parse na pesa. Un belu dia Gil fla-m, fla si, Sankuia. N ka responde. El fla, bo abo, sankuia. N fla, mi N ka txeu sabe, mi txeu bedju. El fla, no, bu txeu sankuia. N fla, pamodi? El fla, te pode ten un omi pikinoti mora bo na praia, un mos mora bo na praia, rotxu sima bo, el txoma sankuia. Nton, el fla Claudino, pô ta pui kel mos la na pesa. Dipôs, el fla, bu krê fika na pesa? N fla, si ten xansi N ta fika. Di la N fika, kualker pesa ki es faze ô kualker iventu ki es ten, senpri ki es txoma-m, senpri N sta prezenti. Senpri sta la. Nton dja bu grava un xis filmi, no? N faze, N faze ku Tikai, N faze ku Rei di Matxona, dipôs tanbe mi N trabadja ku uns purtugês mas na parti lojistika. Ki es ben fazeba kel filmi Os Dois Irmãos, di Germán Almeida. N trabadja ku es na parti lojistika ku es. Es é un pesoas ki senpri óki ben Kabu Verdi tanbe senpri es ta prokura-m pa N djuda-s faze alguns dokumentáriu, pa N leba-s alguns lugar y pa N djuda pesoas di konfiansa pa pa leba-s alguns lugar. Nton, nton, y y kel-la foi através di grupu Ataka ki N konxe-s. Faze un buska torna grupu Ataka, undi ki N ba fai testi, N pasa pa segunda fazi, mas ben atxa un pesoas mas sperienti ki mi na aria, nton kaba ku ku integra. Es fla-m N ka ten es karton, pamodi N odja ma bo ten kapasidadi pa faze otus kuzas. Nton es pô-m na lojistika di di kel filmi. Na fin es ben pô-m faze un papel di personajen normal na un festa, undi ki N ten ki fumaba sigaru. I dipôs ki kel filmi ben sai, nu ben aprizentason na Praia, nu ben faze aprizentason na Somada. Dipôs es torna ben es torna ben Kabu Verdi ben faze un dukumentáriu ku na antiga antis era ku un inpreza di filmi Take 2000 i dipôs kel sinhor era di un otu inpreza ki era Terra Cena ki ben ki ben faze filmi ku el dipôs el ben faze dukumentáriu dipô nau kel sinhor era di Take 2000 Take 2000 dipôs tinha un otu inpreza ki era Terra Cena. Ok. Ki é, ki es djunta pa faze kel filmi. Nton senpri ki es ben, es ta es ta prokura-m pa N pa N djuda-s txiga prósimu di undi ki es kre. Boa. Não bali pena, un konbersu mesmu riku i N fika mesmu kontenti i alegri. Mi desdi ki desdi ki N fla pa bo ben pa podcast mi N sabia ma ka ta da mi txeu trabadju ku faze perguntas pamodi mi N sabia ma bo é un omi xeiu. Kurti diretu. Nton algen óras ki é xeiu, xeiu di alegria, xeiu di kusas dretu pa da, sénpri bu ta konsigi spresa, bu ta konsigi transmiti kel mensaji ki bu ten ki ta transmiti beju. Nton mi sô N ten ki ta agradise-u mésmu, nen ka sô pamodi bu sta li, N ta agradise-u mésmu pa kilu ki bo é, ki bu ta reprizenta. I mi N ta fla-u klaru, sô un mantenha ki N ta fla-u na rua ô un txamada ki N ta resebe di bo dja é alegria pa mi, N ta xinti sábi sénpri ki nu kontra, é brinkadera. Kes kuzas la é sénpri é sénpri gratifikanti pa algen. Mésmu ki la fóra algen pode ka ta fla-u, mas ami N ta fla-u pesoalmenti, ami N gosta di kontra ku bo, N gosta di konbersa ku bo, di sta djuntu ku bo. I mésmu ku ta flaba di nos kaminhadas, gósi nu ka ten soda más. N ta fla ekipa di tudu, nu ta txoma-u lógu. Basta un konsiénsia Nu ta pa alinha. un omi gosta. Nha vida fin di simana e bira kuazi xeiu. Ya. É é futibol pa li, é andibol pa la, é futsal pa li. Mas nu ta. É vida familiar pa li. Sim. É txeu xei, mas sénpri nu ta buska un un brexa. Un brexa ki ta da pa. Pa nu dispersa di kel ki nu sta fokadu. Sim, pa sai un bokadinhu di kel rutina tanbe. Yeah. Sai. Pamodi konbersu di inda ka ta kaba, pamodi kusas di papia é txeu. Kusas di papia é txeu. I ken sabe óras ki N ben Kabu Verdi nu xinta a 3 o a 4 o más inda. Dja ku é prubléma go. Bu ka ta aguenta. Ami ta dexa nhos só. Kel go Si nu kontra mi ku ni ku bo dja go ke ko li ta pega lumi. Ami se mi nta fika kel dia nta fika ketu so pa N obi. So pa obinu. So pa N obi. Pamodi ni ni txoman un dia nu tevi kuazi un ora i axu kuazi dos ora o ke un ora i tal. Ni un pesoa spetaklu. Sin, na konbersu un bes bai i dja N fika di ben txomal pa nu marka un podcast N flal ma pa mes di abril li ma nu ta markaba mas N sa ta djobi li pa N ajiliza pa nu pa nu fasi so ki el é online mas É más konplikadu. Óras ki é fíziku asi, bu ta xinti Ta xinti más otu inerjia. Sertu. Sima yo ben li. Nton, nu ta agradese mésmu imensu i ki Diós kontinua ta abensua-u, ta abensua bu família i tudu planus ki bu tene pa futuru, ki konkretiza. I dja bu sabe, nu sta li, nos é djuntu, sénpri ku meste nu txoma-nu, sénpri ki nu meste-u tanbê, nu ta da-u toki. Nhos pode konta ku mi sénpri. Gratidon mesmu. I pa nhos ki sa ta sistinu, nhos subskreve na kanal, nhos partilha kel vídiu li, pamodi nu tene mensajens ki debe txiga alen fronteras, debe bai lonji. Gratidon nhos tudu, nu sta djuntu, pas pa nos, te prósimu númeru di podcast, djuntu nu pode. Gratu irmon. Tamo juntos e misturados. Pode kume bolo a À vontade. Ya, para que gravação lá. Para câmera. Fica a câmera.